La reine serpent intro. La nuit tombe sur la savane. Le vent glisse entre les arbres, comme s'il portait un secret trop lourd à garder. On raconte que lorsque la lune est pleine, une femme marche parmi les hommes, belle comme une déesse, dangereuse comme le venin. Elle est appelée la reine serpent. Chapitre 1. La malédiction d'origine. Il y a longtemps, dans un village isolé, vivait une jeune femme nommée Nadja. Nadja était douce, respectée et promise au fils du chef. Mais un soir, un étranger arriva au village, un guérisseur, trop puissant pour être humain. Il vit la beauté de Nadja et voulut la prendre pour lui. Elle refusa. Elle refusa 3 fois, et la 3e fois, il la maudit. Il posa sa main sur son cœur et dit : « Tu séduiras les hommes, mais jamais tu ne les aimeras. Tu vivras, mais ton âme rampera dans les ombres. La nuit, tu deviendras serpent, et ton venin prendra la vie de ceux qui t'approchent. » À partir de ce jour, son destin fut brisé. Le soleil la gardait humaine, mais la lune la transformait. Chapitre 2. La transformation. Chaque nuit, lorsque le premier rayon de lune touchait sa peau, Nadja sentait son corps changer. Ses os se tordaient, ses bras se déformaient, sa colonne vertébrale se hissait comme une vague. Sa peau se recouvrait d'écailles d'or et de verre, ses yeux, oh ses yeux, ils brillaient comme 2 lanternes dans l'obscurité. Et lorsque la lune était au zénith, Nadja n'était plus Nadja. Elle était la reine serpent, une créature mi-femme, mi-cobra, errant dans la savane à la recherche d'un cœur à séduire et d'un corps à dévorer. Chapitre 3. La nuit du chasseur. Un jour, un homme du nom de Keba, chasseur réputé, entendit parler d'elle. Il ne croyait pas aux malédictions, pour lui ce n'était qu'une légende destinée à effrayer les enfants. Il jura de la retrouver, pensant capturer un simple animal. Cette nuit-là, il s'enfonça dans la forêt, armé de sa lance. Mais la forêt ne respirait plus. Pas un bruit, pas un souffle. Même les oiseaux avaient fui. Soudain, il la vit. Une silhouette dans la brume. Une femme, trop belle pour être réelle. Elle l'appela par son nom, d'une voix douce comme le miel. « Keba, tu es venu pour moi. » Keba sentit son cœur ralentir. Son esprit se troubla. Elle s'avança, ses hanches ondulant comme un serpent. Puis, devant ses yeux horrifiés, son visage se fractura. Sa bouche s'élargit, ses yeux devinrent reptiliens. Sa peau se couvrit d'écailles. La reine serpent se leva dans toute sa hauteur, immense, majestueuse, terrifiante. Keba tenta de fuir, mais son regard l'avait déjà emprisonnée. Elle chuchota : « Personne n'échappe à ce qu'il désire. » Et elle plongea ses crocs dans sa gorge. Chapitre 4. Le village menacé. Le lendemain, le corps de Keba fut retrouvé. Blême, sans une goutte de sang. Les marques de crocs étaient les mêmes que celles laissées par un cobra royal, mais 2 fois plus larges. À partir de ce jour, le village entier vécut dans la peur. Les femmes se barricadaient, les hommes chuchotaient autour du feu. Les anciens parlaient d'une créature née du refus, d'une beauté devenue mortelle. Certains disaient qu'elle rôdait toujours près des villages. D'autres affirmaient qu'elle pouvait sentir le désir dans le cœur d'un homme et qu'elle s'en nourrissait. Mais tous savaient une chose. Lorsque la chaleur de la nuit devient trop lourde, lorsque le vent s'arrête de souffler et que l'on entend un sifflement dans les herbes, il est déjà trop tard. Ou trop, on raconte que la reine serpent marche encore sous la lune. Qu'elle cherche un homme au cœur pur, un homme capable de briser sa malédiction. Mais jusqu'à présent, tous ceux qu'elle a trouvés sont devenus ses victimes. Alors, la prochaine fois que tu entends un bruit dans la nuit, un glissement dans l'herbe, ou que quelqu'un t'appelle d'une voix douce, rappelle-toi, la reine serpent ne choisit jamais au hasard. Elle choisit ceux qui ne savent pas résister à la tentation. Abonnez-vous et mettez un pouce bleu pour plus de vidéos captivantes.